Dak non la 6 ST Parliamentary Constituency laso election amei neli along tina constituency ta dam. Vangbom vangbom si pini Bokajan ke kapejutlo. Lapen along tina constituency along tame pini ongdung opposition atum, Congress lapen APHLC lapen akaprek kaprek a-political party atum che-o pen BJP along pen anang chepa-okdun. West Karbi Anglong ke isi isi a-constituency alongsi chukedamtang APHLC a-candidate pen chenglok angton si BJP along chepa-okdun-et along tina constituency ta lason do. Congress, Mondol Congress Committee, full set, lapen Mondol Congress, Mohila Congress, Jubo Congress, Domla constituency ke angton si nangdun-etlo. Dhansiri tame Mondol Congress pen chenglok chukedamtang Congress along pen ticket kelong abangphu atum lo, lason thakthak si along tin tame APHLC pini dak Nilip constituency along tame ongdung APHLC atum bang 700 sose aphai APHLC atum pini BJP along nangchepa-okdunlo. Nilip constituency along pini ke tuve tuon to, temon thepik amatsi vang-un-edetlo. Lasi non 21 aphi ba 21 dak Hanjanglangso along Chief Minister vangji, halaso ahut bang 200,000 ra bang 221 abangphu bangphi atum APHLC pen che-o pen BJP along nangchepa-okdunji aphan nelitum along a-list nangpi-etlo. Lasi non aphong a-election abang ke Amarsing Tisso kehaiji chu Horen Sing Bey ke 2,30,008 pen abat dochet. Non aphong ke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong, Dima Hasao pangrumpet pen Amarsing Tisso kehaiji aphai lakh 4 ke kom ke kehaidet a-vote. Lasi laso abang ke Karbi Anglong arat atum je kachingthur asai isi hini ketheklong pen chenglok lapen ke keduk kelak arat aphan je akaprek kaprek asai angdeng kipi kapijir pen chenglok lapen Karbi Anglong monsam kedo isi angtheklo, Dima Hasao tame isi monsam kedo, BJP a-government kedo pen isi angthek pen monit atum munthi pensi pini matha kirla pensi BJP along nangchepa-okdunlo. Sir, kedamtang MP ke dak Duarbagori along ke isi nat tame kachingthur atum mon theklongle, lasi non la alangli Amarsing Tisso si hailo ke Duarbagori apharman aphan ko-an kachingthur alo piponji? Nangtum ladak ke nangtum belek belek asai angdeng do-opo, pini ta neli pangdak ponlo. Ladak abang ke election dokok ajoine si nelitum klem asai angdeng klem longledet, seta election jutdet pen longte dak abang ke Amarsing Tisso kehai pen dak anijok ke somji pen an kachesik do. Lasi dak local MAC Richard Tokbi pen chelang pen Amarsing Tisso pen neli nelitum vang pen dak pen an asai angdeng dak keklem ponji aphansi nelitum bor-i ponpo. Dak ke sir, Karbi Anglong MP haidet te Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen Dima Hasao aphan kopilo ke kam chejor chengji ke? Chejor cheng abang ke alangli Parliament along ajir dingklui pen kachesong le atum Hemprek alam aputhak alangli ako ningje dun thupo. Sir, kali tang Robertson Ronghang kepathe amonit aphan ada niat long de, laso aputhak nangli tum. Laso aputhak ke nelitum tame CBI inquiry nangji pusi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen tame tokjir pen nelitum pilo. Hala Dolamara along Langkung Habe abin dak auditorium hall kini pulo kedamtang MAC election hall sami nang Kali ni, ningkan isi ra chitim vet lang mati. Kimvekpo lake. Lasi nangtum matha nangne la kimkedetji puke. Lasi la non Richard Tokbi dak non ningkan kethom ra chiklo jon pho dolang. Laso angbong ke laso akam ke tangpo lapen pulongpo. যে আমি ইয়াত বোকাজান